Abarimyi b'igiterwa c'ipampa bo mu ntara ya Cibitoke, komine Rugombo, zone Cibitoke, ku mutumba wa Rusiga, baridodombera ishirahamwe Kongeriko rijejwe kubagurira ico giterwa c'ipampa, aho kuva mu mpera z'ukwezi kwa Mukakaro mu mwaka uheze w'2023 ko ariho bashora ipampa, ariko kuva ico gihe bakaba batararonswa udufaranga twabo. Ubwo jewe ndi umwe mu barimyi b'igiterwa c'ipamba muri komine ya Rugombo, mu karere ka Cibitoke, mu mutumba wa Rusiga. Twe dufise ikibazo kijanye n'igiterwa c'ipamba, twarashoye ipamba nk'abandi, ariko ayo mafaranga y'ico giterwa c'ipamba twararindiriye ko adushikira kuva mu kwezi kw'icenda na bugingo n'uyu munsi twarategeye turabura. Hirya no hino bagahembwa amafaranga, twumva ko bahembwa amafaranga, ariko twe twaja kwishyuza amafaranga yacu tukayabura. Barafashe amadeni mu kurungika abana ku mashure biteze ko Kongerko igiye kubaha amafaranga, ariko amaso yaheze mu nzira. Iyo pamba twarishoye mu kwezi k'umunani gushira ukw'icenda kugira ngo turondere udufaranga tw'abana b'ishuri baje kw'ishuri, ariko tuja ngaho dufata amadeni twizera yuko ejo turonka udufaranga two kuriha abo twafatiyeho utudeni abana baja kw'ishuri, ariko na bugingo n'uyu munsi twarishuje amafaranga, twaratonze kenshi no kwabura amatare tumubwira ati dusabire ayo mafaranga yacu n'ukuri nk'umuvyeyi natwe tugereko. Nukuri Buramatari yagerageje kubivuga rimwe nk'inshuro zibiri, ariko imvugo yajanye n'ingiro, twarategeye turako amafaranga dushikira turabura. N'isare duguma dusaba dukoma amashi nk'abavyeyi, nyabona muturonse udufaranga turarushe, rabe n'ipamba rindi rigira ryere n'ayandi n'ayambe tutarayaronka. Nyo mudufashe nuko tworonka udufaranga twongeye dukore n'irindi pamba turiko turagira nte ko turakorera. Ngo iyo bituye iryo shirahamwe aho risanzwe rikorera mu ntara, bababwira ko ivyo ko vyega abari Bujumbura. Ngo baratangazwa n'iyo mvugo bakoresha, kandi iyo bariko baragurisha baba bahagarariwe n'abo bakorera mu ntara. Amafaranga twahora twinjira muri Kojeriko ngaha mu Cibitoki niho twahora tuza kwishuriza amafaranga, ariko tugiye kwishyuza amafaranga tubwira ngo twebwe ntibituriko ntituraba, ngo ahubwo ngo biri Bujumbura. I Bujumbura rero twavuga ati none twe abenegihugu tuzogira i Bujumbura twese dushikire ayo mafaranga iyo ari, cangwe mwenyene mwadukoreshe muri abashefu bacu muri abametre b'indimo nimwe mudusabire utwo dufaranga twacu tukaturonka, ariko mwashize agati mu ryinyo muturabira irari, ntavyo tubona yuko mbere turi n'abarimyi b'ipamba, sinzi niyo tuja niyo tuva. Abo benegihugu barasaba ababijejwe cane cane umushikiranganji w'uburimyi kubatunganiriza. Nico gituma twari dusabye rero umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi yodusabira akatubariza y'udufaranga twacu iyo twagiye. Mu kurangiza, nk'uko bibandanya bishikirizwa n'uwo murimyi, ngo abandi bo mu yindi mihingo barima ico giterwa c'ipampa baramaze guhabwa amafaranga, ariko bo amaso yaheze mu nzira.